Učimo se nizozemščina. Tema lekcije: kopalnica. Het toilet. Straniščna školjka. De toiletbril. Straniščna deska. Het toiletpapier. Toaletni papir. De toiletrolhouder. Držalo za toaletni papir. De wastafel. Umivalnik. De kraan. Pipa. De douche. Tuš. De douchekop. Glava tuša. Het bad. Kat. Het bidet. Bajd. De badkamerspiegel. Kopalniško ogledalo. Het badkamerkastje. Kopalniška omarica. De badkamerplank. Kopalniška polica. Het handdoekenrek. Držalo za brisače. De handdoekhaak. Kavelj za brisačo. Het douchegordijn. Zavesa za tuš. De badmat. Kopalniška preproga. De handdoek. Brisača. De badhanddoek. Kopalna brisača. De handdoek voor handen. Brisača za roke. Het washandje. Umivalna krpa. De badjas. Kopalni plašč. De zeep. Milo. De handzeep. Milo za roke. De zeepdispenser. Dozirnik mila. Het zeebakje. Posodica za milo. De tandenborstel. Zobna ščetka. De tandpasta. Zobna pasta. De tandenborstelhouder. Držalo za zobne ščetke. De tandenborstelbeker. Lonček za zobno ščetko. De shampoo. Šampon. De conditioner. Balzam.
De doucheegel. Gel za tuširanje. De badspons. Kopalna goba. De föhn. Sušilnik za lase. Het bidet. Het toilet. De douchekop. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.